Kia rite! Ko te kōpū mānia o Kirikiriroa me ōna māra kai. He ngāwhā whakatupu ake o te whenua mōmona hei kawe ki ngā rua wāhia, te huinga o te tangata, te tūrangawaewae mō te Kīngitanga. Tere atu au i tōku awa koiora me ōna pikonga, te kura tangihia o te mātāmuri e! Riporipo iho rā i ngā hūhā o Taupiri, te okiokinga o ōku tūpuna. E te Arikinui, te Atairangikaahu, ahakoa ngā tau tuangahuru kua pahure, nei rā ō mokopuna e tangi tonu nei! Otirā, kei ngā whānau marama o te motu kua whetūrangitia. Haere! Haere! Haere atu rā koutou katoa! Ko te iwa o Matariki ki te rangi, ko te paki o Matariki ki te whenua. Kei taku kīngi, te whare kāhui ariki o Pōtatau, Pai Mārire. Ko te mōteatea e whai ake nei, ko te karakia o te tōwanga o Tainui waka. Kei ngā tukemata nui o Kahungunu, otirā ngā maunga whakahī o te motu. Nei rā ngā taniwha o te maurea whiritoi e tō mai ana i a Tainui ki Heretaunga, hāro te kāhū! Tīkina ki te wā mapu tata kia mai ai te whatu. Mātakataka tū mai roroia ki te toki aitu, aitu e. E tapu takahu. E tapu takahu, koia te whetū, koia te maramatanga roa puta i te pana putuputu. Tōu tika tōu tonu tō ara e Tāne ki a Papaterangi ka kotū, ka kōhoro te mate o koutou e. Ka whakauru ka riro ki te uru. Nō Rangitūmai me āna hara takitakina te waka ka tere. Ka tere te waka ka tere nā tai e. Tūtaki ake i te heke nui a Tukurangi. Waiho kia kau ana, waiho kia ore kia kau ana, ka māwhetewhete i te whiwhi, ka mātaratara i te horo i te whakarotu o Tāne. Eke ai te whita e. Kaukau mai te manu ki raro mea. Ka tātai a Romeo me he oro me te ruku tiaki poumua o taku manawa. Kāre rātou e tatari atu ana. Kia murimuri awa te here a ngā tāngata i te mare tauhua. Kura nui, kura nui, ake ake taku kura whakapaki tahatū o te rangi e. Taku tama ka uaia e te ua. Ka rotua e te matangi tēnā e rata kei uta kei tai kei te whata o te mātuku e tau ana i Whangamārino piki ake au ki runga o Tarawera ka tātai poko ka huaia ka huaia ka reretia ka reretia pano pano haramai te toki haine hui e i taiki e. Kia rite! whawai ana te whatu i te tirohanga atu. Wahine mā, he mana tuku iho tō mana. Nō reira, kia taiea i te ao hurihuri nei e! Tūtāne! Kia rite! Ki raro! Kai kinikini ana tāku ngākau. Mō ā tātou pēpi i karanga moatahia he mate hao ariki. Arā te whakaaro i mate i mua i te wā e tika ana mō rātou. E ngā mōtoi kahurangi, e moko, e āria, Koutou ko te tira apārangi. Nei rā ngā waihotanga iho. E auē nei i te auē roa e. I ruia koe. I rangi ātea e kore e heke. E kore e heke. Tupu te toi, ora te toi, whanake te toi, he toi tangata. Te kura na Tainui. Te kura na mahina. Whakapaia. Ka koti o te tai tapu ki Hawaiki te rekenga o ngā Uiwi i te reinga. Me tira aparangi i te au. Huri waka, huri waka, Te hua mata i o rangi Rangi aka aka Tupu te toi, ora te toi, whanake te toi. Te toi tangata, Kei ngā māngai kahurangi, kua matu i te taringa e. Haere, haere, kia au tā moe. Kia rite! Ki tā Kīngi Tūheitia kōrero, me kōrero kanohi ki te kanohi. Hei aha ngā mahi o te toa matahuna e! Tū rangatira! Opokiti whahau! Na koutou tēnei kaupapa i whakarangatira. Me mihi ka tika. Nei rā mātou e hoki ana i ngā parirau o te kāhu ki te wā kāinga. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā koutou katoa. I te pūnga o te rā, ka oki atu e, pēnei i a mātou e oki nei e. Ahakoa ngā koriko, marama nāu te rangi, rangi, tauarire. Tēnei te kāhu e hāraka nei! Ko te au whakarea!